Apwo matek amito tingo kare man me jolo in dok odoco in ma itye ka neno Wan Luo TV kudiko pi nino matin yub me ruu piny tyen bino bot tin ceng baraja wa ceng abic. Nyinga tye Oringi Dennis. Atye kena ko i studio na aneno awaco ni wabedo ki mego Lucy Lapoti i studio kany en bene dong tye i studio ento Pat Robert Larubi bene pwod tye en kombeddi dong tye guest kacel ki mego Lucy Lapoti pien topic mo wacit lok i wiye eni tye lok me ot anywar i ot nyom. En aye topic madit kenyo ni i kare me nyom me tekwaro pol kare anywar bedo tye. Man bino pien cawa mukene nongo jami me nyom orem. Lunyom mapol kinywaro gi pien pien tyen kany en tye dano ma dako nya Acholi mucwiny. Apwo matek mego. Apwoyo tutwal. Apwoyo Oringi, apwoyo Pat, apwoyo in ma itye ka winya, apwoyo in ma itye ka nena, apwoyo in ma itye ka nena dok bene iwinya. Ari, obedo kare malac adada ma pe abedo tye pi jami mogo mapol, wabedo ki induction pa MPs, induction te loko ni pwonyo MPs wek gunge kit ma gitiyo kwede dok bene abedo ki two malit adada pa anyaka ni ma obedo gang one month ma pud pe ocako kwan yes so ocako dong kombeddi and nino ma ocako kwede en nino ma gucako peny me mid term and she was second best she's a candidate ci apwoyo iye Lubanga yeah. Apwoyo matek ajo lok paro odoco. An apwoyo matek atye koma yot gin orem pe. Pat tye wod Acholi mucwiny lok ma waloko tye awaco ni waloko lok kom anywar i ot nyom. Mego Lucy lapote kinyomo. Pat bene tye dano munyomme an gingeyo lok me nyom maber. Wamito wabok lok. Angeyo in nyo pwod igamo dako agama nyen ni imito tero nyom ma megi imito nyomo dako-ni Ento jamine mukene pe ingeyo man kwo kit ma gikwo kwede i ot nyom tye nining pe ingeyo ento jo ma tye kwedgi i studio ni gitye jo mucwiny gibibedo i kare me mini tam maber kit ma myero ibed i kare me kwo kwede i kare ma nongo itye ka tero nyom ma megi. Now amito acak ki bot Pat calo laco ma tero keny i wi dako ne Pat itero keny i wi dako ni Lok moni me rito i nyom tye matek. Pingo ma jami enoni timme kumeno? Lucy bene kono bibedo ki kare me gamo tab lapeny acel enoni. Oringi nyom lubo gang ma icito iye. Iromo cito i gang mo ma wa pi lim igi pire pe tek. Gineno ber bedo, giwaco ka pud gitye ki ber bedo, Mar bene tye i kingi wek lutino omedde ki bedogi. Ento medde me miyo woro ni kipenyo jami moni ma kimiti kicul ci bene kitero wek obed tye. Mano bene jamine bene pe kipwoyi kwede apwoya, kimiyo bene con iyubbe, ingeyo ci itero. Kono gwok doo ka idonyo i ot marac ma komi kec, mukene bene gitero en nyom calo biacara. Pien ma gicito ginedo wel nyomo bene tye, ma gia o gineno mere ni myero dong gilonye odiki pien dong nyagi okelo laco, kono tye ki cene kono pe ki cene pe giniang. Dong ipenye kekeni ni jo ma gitye ka mito in ma itye ka mito miyo nyari bot laco moni ingeyo kero pa laco enoni onyo nyawu owacowu ni laco-ni tye ki ning? Pyem ka pe kiwacci lok ma atir onyo wun dong wumware o kita kiwaco kwede ki nini, rom aroma ni wutye ka lweny bene i kom ber bedo pa lutino eno ni. Pyem ka an Larobi dong ape ki cene eno ni, ma nyuto dong pe aromo nyomo nyawu. Ento bene dong wabalo cawa wa o, gwok bene dong onywalo, lutino bene dong tye, ci inongo ni lacen lacen lakodi nyom onyo lakodi ot ma kuma eni pe bedo tye. Dong ka obedo pe, eni bene tye ka ni amedi peko madit ma tye ka timme i Acholi kombeddi. Ka imwinyo watye ka lok ni single mothers, wutimwa kica, lok ki single mothers, wan pe watye loko lok omege ma opitowa, wegiwa oto gudong ka gwokowa ni. Ka kiwaco single mothers kany, kitye ka waco lutino anyira ma nongo myero gubed i ganggi, i odigi, bot co onyo gitye ka gwoko lutinogi, ento pi caro me gang, caro me doggola, caro me te otgi, Gwok kineno en lok anyom calo ma awaco eni, kikwanyo, kikelo woko. Tino onywalo aryo bot Larubi. Kicito kiculo cene luk, pien luk pa latin acel acel milion acel acel nyo dyang acel. Kiculo eni ci oa. Wai a Larubi pe twero nyom. Kikwanyo dako acel-li kidwoko gang. Mo myero kidwok kiter i ot i wi ganggi, kitero ka pango ot cen. Diki i po ni tye ka cung en i kin lutino anyira mukene ma gitye ka cung i teng yo-ni. Laco moni bene dok obino oceyo ki kenyo, otero, oceyo, oweko jami ma imwonyo ni kemme atir atir ki ot. Ni dano tye ki mwolo, dano tye ki woro, nyo doggola moni giworo nyagi pe gitye ka terone calo biacara, oweko lutino anyirawa oket kit ma gitye kwede-ni. Ci me giko lokka kun adwoko bot mego Lucy aye ni anywar ma bedo i ot lubbe ki kit ma gang moni tye kwede. It's solely the decision pa anyaka, mamane, wonne ki omegine. Ento bene yang nyako nongo pe ngeyo ngo ma kimiyo it cware. Pien nongo kikwanyo kimiyo it laco assessment, gin dok gidok i otgi gin aryo. Ka kicito waco ni, in to, jo gangu ni tika gingeyo gin ma kuman, kuman, kuman. Wun aryo ni kong dok wunyamo. Ka dong wun wunyamo wun aryo, wun dok wudok kuca ka laro wel, en dong ocito oketo kidi. Ento ka nyako bene dong tye i ka kun mo aye anyira romo nongo cene nio, ci dong bene anywar bedo tye pien nongo en aye omiyo avenues me nywaro cware. Yes, meg Lucy Lapote, mak ki kenyo ka ma paro Yes, myero iye. apwoyo tutwal. Ineno, anywar en, me acel ka amito pwoyo pato matek adada pien anywar ni eno ni lubo family pa jo moni. Okay. An ingeyo assessment en ma kimiyo ni ki in laco ni nongo ki consulting dako, nongo ki consulting nyako, nyako kwalo mung ma kwica kelo gang ni wun ka wubitimo wutim kuman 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 jo ni tye ki cene onyo wungol gin ma kite eni ngadi tye tute atuta now pol pol families ma ite neno eni ni Dong gingene-o, ee dong gingene-o, gingeyo ni aa family pa Larubi tye kuman, family pa Oringi tye kit eni, ci ki bi treating gin kita gitye kwede. Anywar en aye kimaro keto en nongo kingeyo gangi ca, nongo kingeyo laco ni kita kite obedo kwede. Co tye co okene ma ma kong pe acito kita kingeyo kwede laco ni lakwidi lok ki anywar moni me ot nyomi eno ni dong tye mindset neno tye mindset pa jo okene ma tamo ni aa joni ka obino myero kong tin wanywagi eno ni tye ibinongo ni in ngat moni ma nongo ca okene bene nongo bene tye mogo PS. Mogo bene tye wa i level wu en wun ki larubi gi ni ma dong you know things wunge kit ma jami tiyo kwede ni weng ebinongo mo ma omyero pe oketi i level ma tye ka keti iye i ot nyomi. Don't you think that all this come because from the start pa relationship wu ki dako eni nyo jami ne pe obedo ka wot maber tutwal In your closeness with the family pa dako bene it matters a lot don't you think so? Yes. Pien ka ibedo ka ka kwo maber ki nya pa ngat moni ma nongo pud pe inyomo ma you would even interact, visit ma wuloko maber kodi anywar eni pe romo bedo ki kare me time i kom. Pe time. En aye oweko na acako ki eni ni ni tye jo mukene ma tiyo ki mindset Okay. oweko gitimo gitamo ni dong Ka oo gubino myero kong kilanygi lakite moni, kong inywagi. Giyero jo moni ayera. Giyero jo moni ni gigwa ki i area enoni, en ibino rubo larubigi gin An nongo ringi gurukke ki ka eni. t-shirt, t-shirt ma nongo cal pa Museveni tye iye nongo oyec. Nongo oruko mwaka pyerarek i wiye. Nongo oruko me acel, jo ma nyweno wi dano i ot nyomi. Nongo orine calo cabit acel ma gwok bene ineno calo pe olwokke. Gibedo kumeno Nongo kumeno. tyene okak. Oruko T-shirt ma kimiyo me nono onyo T-shirt lyel pa ngat mo ma dong oto wa con. Rip. Rip mo Ongwel ma ongwel col kenyu ma ma pe bene leng. Ento jingo cwinye ka laro cene tye ka mito milion aryo koni ka ni cene luk nyo kono kimiyo fine moni Pe wa ki lela. Ento pe wa ki Pe lela. wa ki Toothbrush bene pe ate. Pe wa Nen ki calo wa lajwa ngum. lak bene nongo pe kwede pien ineno wa ki kite tye kwede. Ento Ento nongo tye ka lok Tye miti dong di mini kite in dong tek. lokke tek ma neni calo itwon yugi mo. Mo Ent- romo pa apar, ento en Ne aye ne defend we cene. gi ento ine ipenyo ci we iwaco eni dik ada bi o ganga. En eno inen ibedo iwe they did a favor for you to get their ngo daughter. And in most cases they are not relative even pa nyako. No. Gipango gi apanga. Gipango gi apanga. Gitye ka camo commission. Yes. You have to defend your commission. But eni balo ot. Eni balo ot. Eni laco bidok i cwiny apar i kom dako by the way. Because eni pito kwir marac. Eni laco dok i cwiny arac i kom dako. Ki dong en me aryo eno Atye ka waco ni meno nongo ca kong kit lacone tye, en kite pud iwaco kit relationship i kin en ki family pa nyako onyo kit ma en okwo kwede ki family pa nyako oweko kidino wiye ki ayela moni enoni wek kadi diki mac adok gang waco ni an nyako ni eni ka ni aye dakona ka ni aye lutugi nino ca aneno ki wanga. Dong ki wod alur nyo wod acholi moni ma mito nyomo bene nya acholi ma nongo pud pe onyome ento gitye i relationship ma pud pe gitye too serious me lok me nyomgi ni. Amito ki lok ki ngat eno ni what should that person do me neno ni is successful even up to the day of taking dowry? An awaco ni in ka itye ka cuno nya pa ngato moni ni Ka dong wuo ma nongo dong wutye serious, wuo i level moni ma wutye serious, a icit io wa gang anyakogi. O ki i ryo mo nyo kidek mo ma gin bene gicito gi studying in. Tye gin acel ma myero waborrowing leave kong ki i kom macon-ni. I kare macon-ni kitimo research ka kingeyo ni eni dong Lucy Lucy gin ni pat gitye i mar ma marne tye serious. Ngat mo ma i nget gang apat gi kwica timo research yes en oweko pole i kare ca nongo waci en gimaro kelo lumon gang nongo kono otimo research ongeyo gange ca kit obedo kwede pien i kare ca ni onongo kitimo research kineno gange mo gang jo gange mono tye ki sickle cells Gang enoni dobo tye iye, gang enoni lutino to ki anyo, gang enoni mono cam tye i ot, kadi cam tye mono gin lujok, onongo kare ca kingiyo kong, ee kong ingiyo ma pud peya kiye cene pa larubi bot Lucy. Me adding gin eni wek oringi kit ma ipenyo kwede ni, me acel Kadi wa in awobi ka nongo ikelo dako, mamani ka obino gwok nongo itye gangu pud mamani okelo cai ni neno kit idwongo kwede kit ma in iyabo kwede doggola nyo kit en odwongo kwede. Ka ongeyo ni lee mo omoko gang, en aye cito tito waci aneno ngat moni i ot anyeri ba, nyeri calo okelo welo mo ci mego cako bedo conscious. In dong icito bene iwaco mego ada an nen calo atye ka winye ki ngadi. Itye winyo we? Atye ka winye ki ngadi. Ci bene pe iwaco ngo myero itim. En dong ka kono okato woko ka cito ka konyo mego ki lwoko cwangi, yweyo dyikalgi ki ngo gini. Kicako neno kite ki kenyu. Kicako neno ki ka kenyu. Ki bene dong in that process kipenyi waci ni ee in ia ki kwe? Gangu tye kwe? In inya pa nga? Ento kinini gin eni pe. An ki in wabedo i WhatsApp ka waci hi I love you. Icwalo emoji. Lacune i Facebook, i WhatsApp, icwalo emoji ka dong otum warwatte bene i bar, kicune i bar, cene me nyom kijogo i bar, lurem bino i bar, jami weng ot bene apar, jami weng dong tum ki kunu. Ocako keto cam kwara i room number. Ee, i room number. Ki dong i kare ca Ngala ena nongo yweri ki ngale ni tyen lokke nongo tye nongo kitye ka testing nongo kit ngati kita larubi owacci ni kombeddi nongo dong oa obino kwe i ot bot mego ni lumegi laco ma en iwacci nyo omegi laco ma en iyweri ni gibedo ka testing nyako ni ki ngala me neno kit kita en tye kwede. Obedo ngat a lakiniga, obedo ngat ango, obedo ngat ango, nongo bene ki testing latin nyako. But also on getting back to the issue of testing latin nyako, gin mukene bene i ot anywar ma kiwaco kinywaro ki co nyo kinywaro ki dano i ot nyomi, mukene on a good note pien ka dako ocito waco ni ha cwara ni to ger ba. Wiye moni bene tye. En omegine moni ma Lucy owaco ni. Iwaco, oh, moko ni wiye tye. Wek waci yoko labute. Bino nowa. Ci gicako yoko labute me neno your temperature, your, your temperament. How quick do you get upset? Yes. Ti munye we. Yes. Ento an, an calo an larubi ni, awaco madam, awaco madam. Myero inge ni anywar ma kinywaro ki dano mere anywar me nono ni an adegi. Ca okene by the time ma en obino ka nyom bene dong ogoyo lamegi jo-ni o. Lapeny dok tye kumano, opore ni dako me cito ka waco ki lupacigi ni oringi kite rac, kite moni tye ma kun kono tye ka yubbe me kelo nyom pien in most cases waneno kodi telle ma katte i gang nyom i kare me nyom it is it also translate back home in the house pien laceng can abino gangu wa akelo nyo orido lok ira onyono tyenwu otinga geno calo ni an lacan mo ma konya peke ka kumeno tab dino akwo kedi i style moni cani ma in bene iketo gi kwo kede i gangu ni. Opore me cito ka wacone ka dong odoko too much. Ee ka dong odoko too much pien ca okene bene nongo in nyako bene nongo ca okene ibalo gin mo. Ineno ci nongo orubbe dok wek awacci ni bedo i ot eno bedo ni pe ka nyero ki lunyo ciwal keken ba. It's not a bed of roses. Bedo i ot ngur ngur dwong ata. Pien ca okene in io i ot inongo kara pe ngat a nongo in itye ka expecting nyo kit pe bedo moni ma in itye ka expecting ni ci inongo ni rucce rucce moni psychological rucce moni ma ka iruco ki i tammi ki i wii ni bibedo tye ka dong diki maca dong manifesting i physical ci E eno ni nongo tye, ci ka inen dong okato kakare o, omyero in nyaka itit ki lugangwu what kind of a man ma in itye cito bote ni. Pien laco romo bedo rac pul ento gire in cwinyi maro, nongo berne bene tye. Amyero apeny Pat. Pien dano pe raco weng. Ber me ngiyo ki lupaco pa nyako kara gibedo ki kare me ngeyi maber kenyo raco ni moni tye pe dok ingiyi tutwal ki Pe ingiyo tutwal. Iwacci Leb mono waco ni familiarity breeds contempt. Nyebbe tutwal kelo tek wic. Ngat moni cako tame en lalwaki, en bene tye ki kero calo in, onyo bene neno kit ma in ikwo kwede tamo ni an bene aromo bedo calo ngani. Ci woro myero obed tye. Ki dong me aryo myero inge ni ka lwok pe ka two. Ka in dong igamo dako ki i gang moni pe dong itero ni wii bedo tek ni en i gangwu. Ento pe gengi cito ka lim. An ka acito gang dakona-gi i nge mwaka acel aryo, ka lyel tye acito, ao ka tek lyel otum apoto alalo bene pe kineno, kineno waneno moko kany do, ento pire pe tek nongo myero nongo abed. Ka dong aculo ayika, lokka dong otumo. Ento dong pud dong ni icito itye ka boko lok ki maro, pud dong itye ka boko lok. Breakfast bene imato kenyo, Oringi, lunch bene. gin ma an awaco, Nongo teng dong Neba, onyot. gin ma, gin ma an awaco i dano macek. Icito i extent me camo alunya kori. Eh, dong dong, ni igaki o. Kwok bedi la, kwok Icamo bedi dek kwok bedi dwii. Ini itye ka nyomo maro do. Ineno ba? But ca okene ka keti ni in itye gang tye i yo Kitgum, Yes. in itye cito Kitgum. Ingole. Ee, ingole, ingole angola, ngole angola ber loyo cito ka bedo ni rito But, but, but also, ka in iyubo, Lucy, and I will give you an example. Yes. An aromo tyeko kombeddi mwaka acel aryo ma pe ao gang pa, pa, pa oya. Ento ka amoko ni abicito kun abedo nino, nino adek, abicito abedo cabit acel. Cabit acel eni kingeyo ni nongo atye. Gin ma abitimo bene tye. Either abedo mere mot ka time tiyo ticca ma ceng jwi-ni, Abibedo ki lutino awobe ka boko mere ma loke, abikato ki lutino awobe cito ka neno centa kit atye kwede. Eni tic ma itimo ceng jwi, nyo bene ibedo engage. Itye ka, itye ka kubo wat ki omegine, itye ka kubo wat ki ji mukene. Nongo bene en gwok bene pe ngeyo meno gin ma timme. Ento a dong ni an dong aa dong acito en dong gang madam magi dong acito ka bedo. Eni cakke kwo. Rom aroma, rom aroma ki laco mua ki i ganggi kadi ki i buto i ot lum pud dong ni dako dong tye maber twatwal dako oyubo otte ma in ingeyo ni en aye oyubo otte ki cenene nyo ki onongo ki cenene in pe ingeyo oyubo gange in dong gwang gwang icito abedo i cing dako rom aroma rom aroma ki in ma ibwole me cito ka bito wat ni pien pud itye ka wilo kakari itye ka bedo gang dakoni. Okay. Waneno ango ma timme i kare ma nongo atero nyom. Wapwo matek pat me kelo lok eno ni. In bene itye ka neno wa i kudiko pi nino matin eh? Conversation wa megwa ni tye acel me miyo pwony ki lutino bulu ma gitye ka dongo kombeddi pien watye ka neno gang tye ka yeco Akura me tekwaro pa Luo kikome nyo pa Acholi nyo pa Lu dano pe tye ka lubone i kite me kwo i ot, kite me bedo maber ki luganga nyakogi kacel ki lugangu man kit ma myero nyako bene okwo kwede maber i gang i dog paco ma mege. Man bene watye ka neno kit ma waromo. Maintaining kede kit me nyom i Acholi kikome. Lapeny dong tye ni ka an atero atero keny, lapeny dong tye matek gitye ka rito i kenya nio niya nyo jami pe oromo lok tye mapol agam lapeny ma kuman nining ka gitye ka rito i jami Myero aa acak daa ko nyo yo mo tye ma aromo tiyo kwede me neno ni lok eno ni okwe i yo mupore kadi bene jeba ni nyo taji cawa eno ni pe tye ki jami ma gitye ka mito ki bote i cawa eno ni. Nyom pe tum nino acel. Cawa keken ger tum ka jo atye well to do ento nyom pe tum nino acel. Ingeyo ka in icito keti ni kiryeyo jami ni kuman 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 Ce in itero jami enoni weng, ento tye jami mukene orem ma in pe ngo, ma in pe itero. Kingolo ki i wi cene madit-ti me nyomi, kimedo i kom eno, kitiko ngolo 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 paka ca okene ineno cene madit rem ci kiryemo dano ki i ot. Ee, ka kiryemowu ka dong pe wuromo nongone ci ca okene wucito do. Ento ka kiryemowu ma romo medo wiye, wumedo. Ka kiryemowu ma dong diro pe weng weng, mar romo determining wun wudwogo i ot. Pien polle i nyom, marri tye ki influence mo madit dit mo. Pien oweko kiwaco kiweko mar loko lacen dok bene kiyabo doge ayaba-ni ikati ka mar cako lok. So i enoni An aneno wai ka inen jami orem ki wek dong moni ma kikelo ni ko oo pien latin laco me moko tamme ni en ecito ka nyom ba nongo olo dong moni ma nongo ki i cwinye omoko ni emito bedo ki nyari ka cen orem ki weki odugi opong lacen ento inongo ni lunyom mukene onywar anywar mo ka dong obino omiyo en moni manok-ki wa ce eweko obwot dong pe dugu. So apat opore me ryemo oo ma gin gutero keny ma kun latin langatte ni oyelle ki tek me neno ni myero enongo jami mo ekelo me pwoyo marone kacel ki jal won pi nywalo latin nyako maber ma dako bene maber ma en tye ka kwo kwede. Don't you think ni ryem ma kiryemo oo ki i ot nyomme-ni can cause more challenges i nyom nyo kono i bedo ber pa dako kacel ki laco i ot nongo gidwogo i ot ma megi? Anywa enoni ka in ipenyo milion pyeraryo wiye abic, an akelo milion aparabic, wupenyo dyang apararyo, akelowu dyang aboro, wupenyo dyel apar, akelo dyel apar weng, nywal ber bene akelo, gin ango weng bene dong acako akelo, aketo tye i nyimwu kenyu, ento pud wutye ka ryema ki i ot ni cente orem. Cente bene dong an wun wutamo remi bene dong pe. Ape kwede pien dong ma atye kwede ni dong atimo ngo? Abino kwede. Atyeko mwaka aryo adek i nge gamo assessment ayelle anongo moni ma tye ni. Oryema pingo? Pien ka onongo angeyo can ma an alimo me nongo cente eno ni wek ada agam dakona ni abed kwede pi neno anyim ni diki dikal-la tye, lutinna tye, kicimo ma kiwaco ni ganga larobi ca. ci wun wuworo cenena ni wutero. Ento bene ka dong koni wutamo ni pi cene tek loyo ber bedowa, loyo kwo ma onongo myero wan wacimedde kwede, pien an atye ka wekowu milion apar, atye ka wekowu dyangi, pe angeyo diki ganga kuca bicako ki ning. Gin ma kelo mere peko tye acel, ni kinini ka iwinyo ni ngati moni tye ka mito nyom, dano tye ki pwone iye, kinyomo wa lurem nyomo nyom. Ci lakodi nyom eno-ni pe pore ki nyom ma an calo an larobi amito. An nyom ma mega dyang obubedo mega, dyel obubedo mega, lim obubedo mega. Ka abicito bot babana awacci, ah muzee an amito nyomo dako ba, wun dong wubidonyo kwede kwe, wubibino ka timo ngo? Babana owacci, oh itye ki ngo? An areto ma mega-ni i nyimgi ka gin gimedo. Ento pe akato ka bino ni WhatsApp group dong wayubo, bajeta tye kuman, amito cito ka nyom. Cara itye ka nyomo dako-ni kece in itye ka nyom. Dano aye obedo ki dako-ni kece in aye imito bedo ki dako-ni. Pien wa tek wic bedo tye, tek wic, ah, nyen piny oloyo wan aye wanyomo dako-ne. Anyeri an laceng amiyo nyeri cene madwong, iwinyo ngo mutime i Gulu? Won kom moni omiyo cene madit i kit me nyom, i culone kwede ocito obuto ki dako anyeri pud nino nyom pud pe oromo. Meno profit ma time. Dong ka inongo dako macar ma neno Ma maro lim. ma maro lim, ma waco ni an ka dong cene ba, mm, ka laco ni pe romo tyeko cene, kong dong obedi. Ka an mere ka an, an eni, ka dong oo ma dong olone dong kikato woko dong ni obed pe, ka wun wuromo nyomo nyawu wunyom do, an dong acito. Yes, Mego Lucy. Laco ma cito ka nyom ki i WhatsApp group a nongo tye ka mito nongo title. Nongo, nongo miti moni ma tye kwede ni pe obicobbe maber tutwal kit ma onongo en tye ka planning. Pien cawa ki en nongo tye mito bedo ngat onyomme ento diro pe i kit me ngo me nyomme. Ento myero onge ni woro moni pe obibedo i kome kit ango kit ka onongo larubi okwanyo cene ma mege ka otero bot minne ki wonne, wonne ocito okwanyo omedo moni i wiye lumegine mogo okati ki dyel mogo okati ki omegine mogo okelo dyang. Pien nyako ka onge ni an i gangi eni-ni muweko tin inyoma ni, omin larui ma kilwongo ni Oringi ni okwanyo dyang, Lucy okwanyo dyel, kono anga okwanyo nga, bedo ma wor ma ngeyo ni dano ma i gang kenyo-ni guketo cing i kome. Ento ka oa ki woko ma en nyako bene o contributing i nyomme, weri pa nyako bene o contributing i nyomme, jirani bene o contributing, wor mo pe. Kono gwok jo maybe maybe to add on Oringi, ka in kikwanyi assessment calo laco, Yes. assessment ma kimiyo ni kimiyo it in pien an ka calo an assessment ma mega kicoyo bot babana. Yes. Ka kimiyo bot babana, babana waco jal muko- o- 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 wora gin do o calo an babana lwongo ni wora. Ka Yes. do o an omyero anen ni muzee eni tye eni tye assessment eni an aye omyero ati iye. Ento Aye keny bene ma kiwaco i assessment ni, in laco ikwanyo iwaco ni an aye keny myero acwal bot min dakona wek okonye ki gwoko welo. Eni an akwanyo adwoko cen kunu ni an bene abibino ki danona ento wun bene myero wunen ni igwoko welona ma ngo maber. Eni budget pa laco. Ento ka dong oo i lokke myel, kongo, yom ic, eni bajet pa dako ki dong jo mo WhatsApp mogo ma dong gitamo ni gimito contributing. Ento lim ma donyo i ot is nobody's responsibility. Yes. In ma itye woko kenyo ni pe iwek dako mo keken odiyi ka cito ka lego cene i bank, ka cato ngom, Loan. ka leto, ka gamo loan, ka timo gin mo keken ni pien pud imito nyom. Nyom pe yweka. Ter mot. En lite ma inongo ni weko bene diki inongo an tino anongo Weko million ibigwoko apar dako. anongo ki gingi Wek pe oa weko ki waco ni cene. mm, dakona ni ayelle pire that is the value of a woman pe dong ata me ni ngat mono omiyi cene icito inyomo dano ocamo dek ci dong ngo? Gin acel ada omyero onge lok mapat muwaco ni mege kicwalo bot wonne ni omyero wun awobe ma wutye woko ni wunge ni cen waraga ka kibicoyo me assessment pe kicoyo iri. Kibicoyo ki babani pien gin oweko kicoyo ki babani pien kimito obed a responsibility pa family pe obed pa in keni yes en gin aneno nyo group yeah introduction of so and so Yes, lapenyo tye kuman ni oboko lwedo ma gigoyo i te dyang Gubedo gitye ka go ka kwena ni. Blessing. Pien atamo ni nongo en tap ka family tye ka tero lim oboko lwedo a ki gang. Gubedo gitye ka neno oboko lwedo nongo gigoyo ki i club nongo gitye ka a nongo me cito i ka tero keny. No, eno ni time. Be dong jo keken pe goyo wa oboko lwedo. Lapeny ma in relation to that lapeny ma atye ka penyo en aye ni ka kwena ma gia i me cito ka tero nyom. Ah, Orenge An amito miyi my own experience ni ka amito tero nyom ma mega onyo amito nyomo dako ma mega, wan kombeddi wabedo gulu. Yes. Ma nyutti one week prior to an me cito ka nyom, dako na myero oa odok dong ci bed gangi. Yes, yes. Ka oa ocito obedo gangi, two days onyo one day i nino me cito ka nyom, dyang, lee myero dong kicit kitero. Lee cito bedo i akul ma meggi ka ma kiketogi iye. Odiko con, ocoro toyo moni ma yam kiwaco ni ludito a ki i ot ma pud pe kicako lok mo keken me cito i dwol. Ka guo i dwol, giwaco ni wan wapenyogi ni gin en aye kineno assessment kenyo waco ni wapenyo apar anyira okelo aboro, acel aryo. Physically, kiwaco wapenyo bene moni me dek, kikwany moni cani, gin aye gicimo, ci ka gudugu. Cente moni ma kipenyo mili kono ocoro toyo ni we. Itye ka kwanyo ni bene no. Jo mucito i Kikwanyo eni i cawa ma dong kibino ka penyo assessment madit-ti. Pien kiwaco ni ah, kono oneno kono ni ngo neno ot dan ot amaro kigwero eni ki kono oyab dog ngo ee aye keny oo kono ngo Ci ki o ki waco ni, Aa, moni mi lee ni wene ada naka dong waneno ni lee obino kany kuman, ci wa o iye ci waloko iye, ento waneno gire tye. That is what happens. Pi dong ni i a ki i DJs wume pe wungeyo ngo ma tye. Eh? Mukene o wa i gang nyom pe gingeyo wa ngo ma tye, dong gitye nino, gitye ka balo cawa, ci iwiny wan obino i nyom. Kadi ipenyi lanyom oruko bongo ma kining pe ngeyo. Pe ngeyo. Wiye owilo. Pien jami weng kigoyo ki i club, kia ki i BJ's, gucamo guyeng ki kunu, gubino ma pe gulwakke, they are just there. Dong rac ka inongo lakodi jo ma mito yweka ni an atye magwar mada, in igwar bot Ki nga? mutoka 13 kun nongo ilego alega. Now, i lapenyi moni ma ipenyo ni ki a ki ka kwer ni, yes, in dong larubi ka dong tye ka cito ka nyomo Lucy, ka gua ki gang gicito kong gang a won kom. Ka kia ki gang a won kom, dong gicito kwe i gang ka ma kibicito anyumo iye-ni. Gang a won kom ma kibicito-ni kibicito ka pyelo dog jami weng obedo acel, kiketo anga ma obiloko, dano weng ngeyo gin ma tye-o. Confirmation pa jami ma oworo. Confirmation pa jami, e challenge ma tye. Nga ma obigamo cente mene? Eyo, nga ma obipeto latam, obikwano enoni. Nongo kiwoto ki wayo mo a wiye pe nyo dako mo a wiye pe nyo mon mo a wiye pe bene wigi pe tye bene i di dano meno nongo tye within the what? Within the district. Ento ka ibi a wa ki guli ibicito ka nyomo wa Kitgum ko cito ko ogony kong ka mo romo bed ni gang woti mo ma gwok tye cok kit ibicito nyomo i opete ki kuca ni Ko ibino ka igonye tang agoro, ko ci ko loko ni weng nongo lakwal mung moni ma ki kwica bibino gine wecci wu ni gang kwica dong gin atye time tye en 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 en. Lwongo ngate jakwenda. Ee lakwena ee lakwena lakola cito kong bed nongo kwalo lok akwica kelo ni joni Kombeddi yub tye kuman, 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 lok ma tye aye kuman, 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 jo ma gubibedo i ot gitye ngari, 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 gibino giwaco. So, ka inen, ka inen ngat mo pe i district kunu, en dong lok aba bino iye, lok aloc bino iye, wucito wubuto ka moni-ni, ee, ka inen jo ma ginyomo calo langi-ni i dyeceng-ngi, ee, ento ka ca en oweko Acholi miti ni I o wa otyeno wek lok moni me cito dok ka bedo i kin piny ka icit nyo mere wa aye-ni obed peke. Ee. Me medo lok alucci ni, kin mukene an I have seen from my experience ma watero cene me luk, ma bene tero luk, tero luk poro, luk pa lutino ki jami mogo matino tino ni. Insider ma megwa en ngeyo ni kite naka ni penyo ni omyero inyebbe tutwal ki omegi dako ni nyo family ni iwaco ni sometimes you need to have your own side of the story ci inongo ni i ot iromo bedo lumegi ni calo an dako na atye ki lumegi ni madwong ci pe amito dire nongo coki because I don't want to cut boundaries ento inongo ni dako en dok bedo lacen calo spy ma megi. Meno onongo pien ngeyo bedo ka waco mm, ha, itye ka bino amwinyo gin moni okato kany kuman ba. Eh, Kong dako dako ayub cako gina en bedo kuman. spy. Meno ma nyuto ni dako is now helping prepare you. In dok idok i team ma megi waco, ha, obedo ata won kom, gin ma kuman tye ka timme. Ento, myero bene wunge ni wugwok cawa. Pien ka itye ka a ki Gulu, wutye ka cito Kitgum, mo wucito wukato ka moni, myero wunen ni cawa aboro gin dong oo. Obeto en ka ma kiwaco ni Yubbe kong obeto ni. o, lwokke Olokke o, onen lok ma oruk en tye, bongi oyub mabeco giwo nio. weng. Wek kine ma wun wucako a ki i otel ka ma wun wutye iye-ni, onyo ka ma wun wutongo iye ogonyi, mi o i gang yubbi, pi bene oringo calo wutye ka ringo i rali, oringo En eno. mot, ci ca Mot ki 12, ki deyo. ca 12, 11 gini, No o. nongo oo, ma wun wuo ni anyira orye i teng yo, anyira kicwalo ma bene gitye ba, ma nongo Ma tyen gi nyac olit. bene nongo pe rac ba, En ma nongo tyen nongo gukak mere ki nini ma gitye ka pur, ma tyen gukak yeco wa blanket we, nongo gujwayo nino eni ma pe lare, ci oruko but. nongo oruko but i wiye, oruko tanga kit ayangi, ci kite ma in io ni Nongo guyubbe-o, ci gigamowu kiterowu. Dong wucako limo can en anywar ma dako tye ka waco ni, Io cut ni gungu piny, mukeka ki peko kany wa kuca, kur kur, iol iol, lok bene pe ba. Io bene pud pe iyokke, pe itimo ngo, idonyo wa i ot. Lac cako neki cawa eno ring. Wapwo matek. Line wa tye twolo in ma itye ka neno wa Gin acel ma omyero gin acel ma wek awac kong ka dong ibicito ka nyom enoni dako ni pole obibedo ka goyo cim pe in aye igamo nongo ngat mo dong kiyubo ma en aye obibedo ka gamo lok ka madam ogoyo cim wek omici bene ba myero bene omici ka pe omici Wapwo matek ka cawa tye ka myero bed cito. amico in bene. Wa tye ka yabo line wa nongo kombeddi iromo goyo wa cim i ka itye ki lapeny nyo itye ki lok mo imito medo i kom lok pa Pat kacel ki lok pa Lucy. Wamini kare man eni namba wa tye piny i screen eno ni jero abiro aboro aryo abiro angwen abic aryo abongwen aryo tye i line Pat bigamo cim man bilok kwedi. Ka lapeny mo tye, bene iromo penyo Pat nyo iromo penyo Lucy i kom lok ma gin gukatiyo kwede i kutiko pi nino matin. Watye ka loko lok ma kwako nyom. Wangeyo i Acholi pire tek me ni ka itye ka bedo ki nya pa ngat moni omyero inyom dok pe ibed ka bedo ki nya pa ngat moni me abil ca weng ibed ka bilo. Ento nongo wiwu owillo, wamyero wanen kit ma waromo bedo ki kare me keto ki paci wa megwa bedo matek. Nongo ngat ma watye ka bedo kwede enoni, ngat enoni nongo family bene ongeyo Watye i Kampala kany, cito i Acholi Quarter nyo icito i Citintale, cito i Namwongo, cito i kabedo ma inongo ni lwor nonge iye, dano gitye ka bedo bedo abil, jo mukene bene dong gukwo ki latogi pi mwaki ma romo abic, apar, pe bene guo i gang pa lacogi. Ento bene tye peko madit ma pe, tye peko bene madit pol i lok me gwoko tekwaro ma megwa. Pat, wun kuringi, lutino anyira cwali tye i deno can kany, wek alwongi lwo, anyira lwo tye i deno can Kampala kany, inongo tye ka nywalo ki laloka mo pe ngeyo wa nying laloka ni weng peya oneno wa ngo national ID pa cware aya inongo en aye tye ka wot ki ki i wi wiye di street nongo tye ka cato ngo kono labolo kono matunda kor pul cato en aye tye ka taking care i ot pe ngeyo wa dane nyinge nga pe ngeyo wa gang laco ki laco bene dek tito nga ma en ebedo enoni tye timme time mo bot wa mutungu ka eni da loko ka anyira angwen. Ma Ka ngat tye line, ibedo i kare me Cim mon tye ka bino kany. Oh, yes, hello, One Luo TV. Hello? Oh, sorry. Yeah, line wa tye twolo iromo goyo doki. Ah, yes, mego Lucy, ah, ibedo Ah, kany. itye co luroki awaco ma wiya tek pien aloko ka anyira angwen. Gitero litino anyirawa ni calo ATM. Giter calo macin mo ma myero oter ngo oti ticgi. I agikki gipoto lalo. Gitenyo lutini ki moni ki anyira ki lutino aryo acel adek ento nongo gupoto lalo gucito ka nyom ca okene nongo gunyomo lukakagi aya mogo gibino gibedo kidi kaka eni-ni. Ngat ma tye i line? Yes, hello, Wan Luo TV. Hello, wapwoyo cowa. Watye maber, watye ka lok ki nga ki kwene? Tye lok ki Prisca ki Kampala. Yes. Ya, amito apwo lok me wukato piny ki lok pa mego no. Mm. Kombeddi kono kare eni ka ingiyo mot mot, wan lutino anyira gire be peko wa dwongo matek. Mm. Pole wok lutino awobe, lutino awobe ka ineno ocito ka cuna pe waco i lok ada. Mm. Co en lok mumiyo waco lok ma gang peko ma gang mumiyo waco pe obiwaco ire. Ca mukene bibono olego alega jami mo olego alega obi acito kidi ka cuna ci pe obiwaco lok ada ire. Ma nyo gitye ka dongo korgi i lok gopa. Twero twero alip bene wac lok ada ki lawoti. Kadi bicito. Me nyo i nge ci kiti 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 gin ma kuman ci kuman kuman ci mene. Okay. Apwoyo matek. Apwoyo. Apwoyo tutwal. Pat iwinyo, lutino awobe pe gitye ka waco lok ada i cona ma megi. Tic nye nye odong yik kun nye okelo ma. Yes, line ma pud tye twolo, iromo goyo cim me miyo tam ma megi, nyo ka itye ki lapeny bene pire tek iromo bedo ki kare me penyo Pat kacel ki mego Lucy Lapote tye kany. Yes. No, an bene amito waco it Lucy ni kine mukene nen calo myero wakony lutino anyira ma megwa. Pien decision making sometimes bene yelogi marac mada ma inongo ni dano pe moko tamgi. Moko tam ma pe ni oweko bene kine mukene peko bino. Wamwiny kong ngat mo tye i line kany. Uh, yes, hello, One Luo TV. Hello? Hello? Hello, One Luo TV. Hello? Yes, watye ka lok ki nga ki kwe? Ah, itye lok kede Oliver atye Kampala, an atye Lango. Wac wa tamio lanyalao. Eh, ka ma tye ni gin ame itye waco wunu en lok ada. Eh, jami tye atime apol, ca mukene peko bedo bot onywal, ca mukene peko bedo botwa wan onyira ineno. Eh, so peko tye ni owobe bene owobe dong ngat rac gini ma. Gutimo ngo? Lawote pud aa ka lok ki lawote kany ni a lawote ca gu an dong atye atye i nyimgi an atye winyo kopgi ni a jal obwolo jal obwolo nyako ni ni ka obedde mono eh ma mere tye obedo i town Gulu ka obedde mono otgi yat tye con otgi yat bene tye con ento i caa ni dong gudok i bute bute me me lak town Gulu ca dong Ca dong otero nyako, nyako dong otimo oo gang waci ni a in dong itye tera dong i dongo dok do i calo dong ata ata dong ni a wan ko wa woti komedi dong nono wan pud wuneno jo i calo ka odwogo adwoga dong kwene i Kampala i kine i town dong. Kabedo ne pe. Ento eh ka kara dong ngo gang kado tye calo jami ducu dong tye calo kun gang pe i town ento bene dong onywano kede atin dong acel. Ento pe obino larre, neno anyaka-ni pe bia oko. Sorry. Ok, wapwoyo. Lutino awobe wuwac lok ada. Ka otogo ni pe, wac otogo ni pe. Pe wubed adongo korwu. Ineno ba, awobi mo, awobi marac, maraco ma iwaco tyen awobi raco-ni, onyo kiwaco tyen anyira raco-ni, weng dugo bot wan lunyodo. Sex education peke i lwo. Wego myero oket awobe piny nyo neri guket awobe piny gutit ki awobe kit ma dong gudongo-ni kit myero guter kwogi kwede. Wan mege nyo waci waket litino anyira piny watitigi wa preparing ci inongo ni i lwo wan pe wa preparing awobe pe wa preparing anyira. I kaki mukene calo Nyangkole wa Ciga ki en luloki ma kaka eni, joni gi preparing litino gi o. Ineno gi preparing in nyako inge kite bi a icito kwede, in awobi bene inge kite bi jolo dako kwede. Lucy, waci ma megwa onyo jo ma tye ma megwa ni gipwok ka mato kongo. Pol jo mukene ma in itye ka wacone ni en aye ma bedo i ot oloyogi o, Guringo gudugo gang nongo gukwo calo lugwok nero. Gupong ki nyeko. Nyeko tye i cwinygi. Eni wacci ngo maber? Cwinygi kec ma megi oballe gimito ni megi bene oballe. Litinogi bene pe tye ka doing well. Litinogi bene pe tye maber. Dong gineno in ma itye ka waco ni an dong amito kelo mega wa gang en aye bene wayini madit. Ineno anena ni myero bene pe opore. En mogo cito tyeti Eno miyi ngo? Konyi ngo? Mogo dok cito ka tyeti. Ki dong me aryo in itye ka waco ni oo kono anyira myero gugwokke. In inyako itye kenyo ipwoko odiko ka mato kongo, diki itye ki lutino aryo adek pe ingeyo wa wegigi onyo kadi ka ingeyo wegigi bedo i ot oloyi-o pud dong idwogo itye kenyo Rubanga okonyi inongo laco moni maber dogi tek ata wii tek pe imito wa bedo i ot an nene angiyo ki kit kwona ni twak abed kena kena an wiya pe ba an twara anguta twara anguta an atwero gin-nio laco me ma keme kwedi Onyo in kadi ka itye ka miyo pwony ki latin kadi ma megi-ni, latin mene ma imito nyute ni wonne tye kwer? Pien ni watye ki mon ma dong gitye ki first born, first born ba? Gunywalo first born keken. Abicel, eni first born na ki laco moni, eni first born na ki laco moni. Inywalo lutino abicel ki co mapat pat, lutino kayo weng tye gin abicel. Ci dong icimo nga? Onyo ipwonyo latin mene? So, these are the problem. Waloko lok ada, lit gire ento waloko. Yes, it is very painful. Inge bali eni ducu weng pud dugu bot wan lunyodo. Wan omyero wanyut lanyut mabeco ki litino. Myero wacak pwonyo lutino ma peya guo i P3. Latin icako ki waco ni bed aber, cit ci ruk bongo i komi, Ngat mo tye ka cit romo ci i kom tim ka tye. ngo. Yes, hello, One Road TV. Hello? Yes, watye ka lok ki nga ki kwe? Te gwana gulu. Te gwana tye kining? Tye maber. Wac wa tamio ki nyi. Nya Michael. Yes Mister Michael, tammi. Tamma tye kuman ni, can en obedo gin mo marac. I kare ca ma nongo dyangi tye ni, dako ikwanyo ki nyomone anyoma cut. Ci kombeddi jami olokke mapat adada ma ka in ineno kit ma jami olokke kwede, kit me nyomo dako ki mon tye doko gin mo matek adada. Oweko wa mon kombeddi watim gi gitimo kombeddi tye mo ma tye contrary ki traditional ma onongo tye con-ni. Ci meno aye gin acel mukene ma tye eno. Ki dong medo jami mukene ma kome kimedo i luk calo for example ayinya. Ayinya nongo con pe. Ayinya Cwinya ka ineno otur. ocot tuyo ki waro cot en aye wany nongo tye ayinya. Ento ma nongo jami kimedo ma kome jami wany pe tye wot maber tutwal. Loka sola ko, Cibiri. loka sola in iwaco ni ngo? Ni Ocung pud dong pe cibiri. okelo sola. Um, tara tye, en tara macon-ni tye. Eh? Omyero in iyiny. Pien ka wai totoka ma won nyako, in myero iyiny tung totok to. Ka wai taa owara, ci in taa owara. Eh? Ci mene weng tye. Ki dong me aryo, wangeyo gin ni lobo olokke, jami madwong tye ma olokke mapol adada. Ci kit ma lobo olokke kwede-ni bene myero waye wunu alokaloka kit ma lobo nongo tye ka cito kwede. Awinyo bene aloko kit me contribution ni lureme myero pe ojog cene ki nga nga nga. Obviously kombeddi ni kit ma wa i dyang pe ni in dong itye dongo duru dano dwong myero okonyi keken ni mon aye myero obed ki woro kit ma con ca-ni. Wek keny odug maber. Opwoyo matek. Opwoyo. Orik, agam acel mo. Yes, gam acel mo. Yes, hello, Wan Luo TV. Alo, wuco ningo? Waco maber, ico nining? Aco, man Sharifa Micena. Yes. Opwoyo dul pa mego ki oringo wabedo ka parogi matek. Opwoyo tutwal. Then, amito gamo lok anyom eni manok. Aneno pola kare co timo bal tutwal me nyomo nyako ma nongo pud pe ebedo kede for long myero ke ibed ki ngat moni nyako bene kong onge capacity ma in itye kede ma dok lok kom cene weko nongo ka kicoyo waraga nongo pe kicoyo jami ata ki bene weko obed ber ki in lacen laco nongo myero olo pe ibed close ki gin ki jo pa jo pa odi weko mar moni bedo tye kite cene pe ki weko ma pire tek ber bedo pien kadi kimiyi cene ka dong nongo ber bedo pe nongo konye peke nongo dong ci cato nyone nongo dong kwone pe tye ka mayot. Opwoyo matek. Apwoyo bene. Yes, Opwoyo hello, matek. Wan Luo TV. Yes, hello. Wai. Wai maber, ya inedi. Alright. Yes, wa wecho kunga. Wecho ku Winnie. Yes, Winnie, paro peri. Paro para. Yes, hello. Awinyi. Well, uh, Oringi. Me agikki. Me agikki. Yes, hello. Yes, uh, waci wa pa tammi kong. Yes, watye ka winyi. Well, uh, atamo ni uh, our time is over. Mm. Yes, uh, parting shot ma bigi pat uh, ka adbino bot mego Lucy Lapotu wadol show cawa wa dong otumo wa walego uh, dakika maromo adek. Lakodi lakodi lok ni an dong angiyo ki anywar pe inywara pe item wiya weko kimedde ki nywari en lakodi loki pe kinywari ni pien in dong ingeyo ni in idoko gin anywara pa jii. Ibedo bene gin anywar ada. Lok tammi, change your mind and be positive. Yweka tye i bedo i ot, yweka tye nyuto dyekal. Dyekal pa woro ma in idok iye ka itye ki peko ni, gin gugwoko agwoka. In ka diki pe, ibinyuto ngo? Wi obwuni tye kwe. An apwoyo matek. An dong amito kwanyo macek anen cawa ne tye marac tutwal eni wan lunyodo kong wadoko waweko mer i center Waweko cwercwiny moni ma dong wagwoko i cwinywa ni wan odeno can tutwal i cing cogwa onyo cwercwiny ma nongo itye kwede i kom dakoni ni nyo stress ma itye kwede i family ni ni kong ikwany iketo cen wacako pwonyo lutino wacako pwonyo generation moni matitino ni wacako wek wek moni ma tiki maca gidongo gidoko dongo gideno can i otgi ni Jo moni ma dong lubo korgi-ni nongo tye maber. Myero wadwoko, waweko tekwarowa me nyom obed kit ma tye kwede pien enoni aye ki leb munu lwongo ni cultural heritage ma nongo watye kwede. An apwoyo tutwal. Apwoyo matek. Apwoyo omera Pat Robert Larubi, apwoyo omego Lucy Lapoti me bino i studio pi nino matin. Atamo ni lok ma waloko i kudiko pi nino matin ibedo i kare me nongo pwony mo ki iye. Ting maber ene ibed i kare me tiyo kwede me keto kwoni obed maber i ot ma megi ma itye ka kwo. Walego Lacwec ni obed i kare me mini ryeko i kit me nyang piny man kit me po kwede i kom tekwaro ma megi kikome pire tek. Man bene amito tingo kare man me pwoyo in ma ibedo kwedwa i cako ceng baraja wa tin ceng abic. Yubwa me ruu piny tin me cabit ma eni tumo tin makwa dok i ceng baraja wadugu i studio kany ki ngo ma nongo tye ka timme i wi lobo eni. Nyinga tye Oringi Denis, wi pe owil ni jo me culo pi show man tye.